Tervist ja olen tagasi tegemas uut Ketta ülevaate videot. Selle kordseks Kettaks on MVP Atom. Kõik teavad, puttimisega on mul probleemi olnud, ma ei ole selles mingit saladust teinud. Seda näeb isegi minu videokanalist, YouTube kanalist ja see ei ole saladus. Kas Atom võiks olla see putter, mis mulle sobib? Ma olen seda varem proovinud. See Ketas ei ole lennanud. See Ketas on pure. Sellepärast, et nende lennunumbrid on üpriski sarnased. Mõlemad on Kiirus 3, Clyde 3, pure. Väidetavalt on miinus üks törn. Ilmselt on. Ja Atom on siis miinus 0,5. Aga Fade on purel 1 ja Atomine on 0. Et idee järgi see peaks lendama sirgemalt. Seda saamegi kohe teada, kas see nii ka on. Sellepärast, et kõigepealt me hakkame need ketted lennutama staadioni peal ja pure on mul ilusti sisse mängitud, et ta on isegi natukene kannatada saanud vastu puid, et kui sul juba täna ei ole, siis sul peab kotis olema ka üks viskamise putter. Tänaseks on mul see pure, kas selleks muutub Atom või Atom muutub minu puttimise putteriks. Selle videoga saamegi seda nüüd teada, sest ma arvan, et on aeg välja vahetada minu mitu aastat kasutatud on olnud putterid. Ja uuremegi. Aga kõigepealt vaatame, kuidas nad lendavad, vaatame, mis tantsi saame, kuidas hoiab haiserit ja kuidas hoiab anhaiserit. Nagu näeme, on meil staadion ilusti minu päralt ja vaatame, kuidas lendab pure. Suht kehvab ise tegelikult, aga lennus sai aru. Roosa, see paistab nii ilusti, paistab välja ekraani pealt, et see must rim, see on nagu huvitav, viskame üle selle värava. Kuna ilmad on külmaks minemas, siis paratamatult esimesed visked on natuke kehvad, nii et proovin on pure ja selle kuldsega, mis värvis on. Nagu me juba nägime, siis pure on alastabiilsem, aga seda on oodata sellepärast, et see on sisse mängitud ketas. Ja samas me teame ka, et MVP ketad mängib kauem sisse. Aga millised on distantsid? Silma järgi pure tundus, maandus kuskile 60 kanti, lihtsalt keris ennast maha, et seda saab haiser liissi saada. Aga Atomid lendasid kusagile 70 kanti, aga kontrollime kohe, sest mõõdame. Nii, viskasin siis sealt nurgas, kus see tee läheb. Pure on siin ja nagu me näeme, 62 meetrit, nagu ma pakkusin. Atomid siis tulid oluliselt sirgemalt, et üks on siin, ehk siis kaugem ja teine on seal samas, et nende vahe on meeter ainult. Aga see meil lendas, nagu me näeme, 75 meetrit. Pole paha. Nii, nagu me nägime, flatilt välja visates sisse mängitud pure on loomulikult alastabiilsem. Aga ma pean tunnistama, et ta ei ole väga palju alastabiilsem, kui ta alguses peale mulle olnud on. Aga see on ju ootuspärane tegelikult, et pure on meil väga populaarne ketas siin Eestis. Ja kõik me teame, et ta visates on alastabiilse, aga sellised ülekandud paremale kurvidega on tagakäed väga mõnus sellega visata. Atom, tik sirge, fade minimaalne, mida kõrgemale viskasin, seda rohkem see fade'is, mis on ka loomulik. See paneb mind mõtlema, et kas tõesti viskamise putteriks on võibolla Atom parem, aga selle jaoks kindel olla. Proovime nüüd anhaiserit ja proovime haiserit, aga alustame haiserist. Oi, see flippas püsti. Haiser ise ebaõnnestus hetkel. Et proovime uuesti.
Niin, sen parem. Ja päris huvitav variant, et peab tunnistama, esimene flippas püsti, võibolla ei anna piisavalt haiserit. Et maandus täpselt selline, et kui mingi puu on, oleks see vära puu olnud, oleks ilusti ümber selle puu saanud, aga distantsi ta väga hästi ei hoidnud, et see Clyde 3 võibolla ei olnud nii väga Clyde. Kettaid korjates ma mõtlesin, mida ma sellest kettast arvan, aga ennem kui lõplikult järeldus, teeme Anheuseri viskid ära, sellepärast, et purega neid Anheuseri viskid on ääret raske tehas, sellepärast, et siis ta on rohkem nagu roller. Et vaatame, mida teeb auto. Nagu me nägime, see oli väga kena vise. Et ilusti hoidis nurka ja ma arvan, lendas ka sinna kuskile 70 meetri lähedale. Opa! Ma arvan, et see juba lendas 80 meetra. Et väga huvitav, väga huvitav. Viskamise putterina. Ma arvan, et minu jaoks aatom on võibolla isegi etem kui pure. Sellepärast, et käes on neil sama tunne, aga ma arvan, et aatom sobib umbes nii palju natukene paremini mulle sinna pihkude vahele, et on mugavam natukene, et põhimõtteliselt, kui sa oled harjunud aatomid viskama, siis sa suudad puret visata, kui sa oled harjunud puret viskama, siis sa suudad aatomid visata täpselt samamoodi, et gripi ja kuju poolest nad väga palju ei erine. Et tunnetus on suht sama. Ja nüüd näemegi, et esimene vise maandus siin, mis värav on seal. Värav oli meil nõks alla 70 meetri. Et üks on siin ja teine on siin. Et lendas ikka päris korralikult, et sealt tagant otsast viskasin. Ja hoidis nurka suurepäraselt. Kas ta on mult viskamise putteriks, ma arvan, et sobib tõesti paremini, minu jaoks. Just selle pärast, et pure on mult sisse mängitud ja seda on minusuguse leveliga mängija, kes on keskpärane mängija, väga raske kontrollida, aga aatom annab mulle seda enesekindlust ja võibolla kontrolli natuke rohkem, just selle pärast, et ta ei ole nii alastabiilne. Kuidas ta nüüd sisse mängituna saab olema, see on ka muidugi huvitav, aga seda saame alles avastada, kui ma olen sellega mõnda aega mängin. Aga kui sa tahad endale saada seda roosat aatomit, siis vaata video lõpus, ma räägin sulle, kuidas seda saab. Kuid ennem seda, see on siiski putter ja me hakkame vaatama, kuidas sellega puttida üldse on. Selle jaoks, et puttimist harjutada, meil on vaja korvi. Ja see on mul siin olemas ning hakkamegi proovima, kuidas see aatom siis puttida on. Olen ennast sätinud kusagil 5 meetrit korvist ning esimene asi, mis mulle silme jääb, et need putterid on suht sellised flatid, et puttimise ajal on käes natuke teistsugune tunne ja esimese hooga pean tunnistama, et nagu peab mõtlema, kuhu ma selle näpu panen. Aga see käib asja juurde, hoian siin, kus ma olen hoinud. Ja nagu me näeme, et need lendavad täitsa okeilt. Ja kuna meil on varane hommikune tund, siis rätik kuivatamiseks läheb isegi siis, kui maha ei kuku, sest kõik kohad on niisked. Selle jaoks, et asjas paremi aru saada, ei piisa ainult kahest putist, et siin peab natukene rohkem proovima. Et asjale pihta saada. Aga mis mulle hetkel meeldib on see, et kui ma käest lahti lasen, siis see tunne ei ole selline sundlik või ma tunnen, et ma ei sunni seda release juhtuma. Võibolla, et see ongi see ketta flatist natukene tingitud, mis on väga huvitav.
See on huvitav selle jaoks, et kui sa putid, siis sa ju tahad korvile nii-öelda tere öelda. Ja millegi ma tunnen, et see hetkel on kuidagi lihtsam kui tavaliselt, mis on minu jaoks natukene harjumatu, aga samas see on hea harjumatu. Et võibolla see ongi see putter. Ma ei tea, kas see on see putter, mida ma võiksin täna vajada, aga see võiks selle putter olla, millega võiks tegelikult täitsa proovida. Sellepärast, et kui ma ei kaaluks selle kettega puttimist proovida, siis ma ei oleks seda üldse videot hetkel tegemas. Et selles suhtes on nagu igati loogiline. No, see oli natukene madal. Ja nüüd proovisin 7 meetri pealt. Mis muidugi on harjamatu, on selle ketta kõvadus või jäikus pigem. Et putterid, millega ma olen viimase paar aastat puttinud, olid sellised pehmemad. Et see on üks asi, millega tahaks nagu rohkem harjumist saada. Aga kui sina tahad endale seda ketast saada, siis see läheb mul Patreonist loosi. Liitu Patreoniga, kuu lõpus loosin välja, nii nagu eelmiste videode puhul olen välja loosinud võitjad, kes selle ketta endale saanud on. Eelmise ketta andsin ka üle, õnnestus juhuslikult niimoodi, et sain seda teha isiklikult, mis on ääretult vahva. Mis ma muidugi siin hetkel tegin, on see, et ma tulin nüüd 7 meetri peale, sest minu mõelest 5 meetrit on selline hea kindel putta, aga 7 meetrit on selline distants, mis annab sulle putteri kohta tegelikult hea tunnetuse. Vaatame. No, minu mõelest ta lendab päris hästi, päike natukene puttimist segab, aga ei ole üldse hullu, sellepärast mul ongi nokkamüts. Endiselt olen 7 meetri peal, tõin kaamera külje peale, selle jaoks, et oleks seda ketta lenduga külje pealt natukene näha. Ning vaatame, kas ma saan ühe 7 meetri putti sisse ka. Täitsa okei. Ma ise arvan, et tegemist on sellise hea alternatiiviga purele. Sellepärast on ta käes natukene teissuguse tundega. Sest mul on ka käepärast siin pure muidugi võtta, nagu me juba rääkisime. Et selles suhtes on kõik tip-top. Kui sa tahad seda ketast endale auhinnana saada, siis liitu Patreoniga. Aga ka Tuule Discordist on võimalik seda ketast endale soetada siis väikese soodustusega. Mis ma soovitan, on kindlasti kasuta seda sooduskoodi ning telli endale üks see. Proovi ise järgi, sellepärast viskamise putterina on ta üllatavalt hea. Ja mida rohkem ma selle peale mõtlen ja vaatasin ka videoklippi natuke tagant järgi, ta ikkagi lendab väga hästi ja isegi haiserist on võimalik seda väga hästi kasutada, et sa ei pea kotist võtma A2 või zooni või mingit kangemat putted approachi, et saad kõike teha ühe sama kettaga, mis on alati suureks boonuseks. Mis mul muidugi endal on, see hakkan ise kasutama, see läheb mulle endale kotti. Seda hakkan ilmselt selle stämbiga hakkan kasutama viskamise putterina ning ennem kui video välja lasen, kui vaatan, et ma saan ise seda koodi kasutada ning lähen tellin endale ka paar sellise stämbiga putterit sellepärast, et kui sa ei harjuta, siis ei saagi paremaks ning on aeg mul uusi putteri endale vaadata, mis on minu jaoks. Nii et ma loodan, et teie teete seda sama ja kohtume järgmisel korrani ning mis on järgmine video. Seda mina meil ei tea. Ma tean, et mul on paar mõtet, aga mis sa arvad, mis ketas võiks see olla, mida me võiksime veel arvustada, mida me võiksime proovida, mis võiks minule sobida või mida sina tahaks ole mõelnud, et tahaksid näha, kuidas see tegelikult lendab ja millega seda võrreld oleks võimalik. Anna selles kommentaarides teada. Järgmis korrani. Olgu sul põrdisid täis päev ja tšau!